memandang guru di hari panen. Taraso jantuang den disungkui damen. Tatonan bule alah basandi yang banyak taginya. Janji di gue hadiah babali tak orang lain. Entahlah mengala dinai dia sisiakan koma dia oh enai nan indah padayo agam alasan dia pamatenyo. Oh yadi lain tahu yunan tasire koma dia oh audio ereng kato sampah audio bayang dia kato putu usabah sile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan adona lagi bapunyo mangkonyo denai adiak disiakan usabah sile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan adona lagi bapunyo mangkonyo denai dia oh adiak disiakan. Ialah manyatoa jo kato kato ibati koden paturui kan dia oi hati deni bo putui jo apo kadenai ule panyambuang tinto banang delaku kain pambalu lada biak ulo antahlah mengala denai dia sisiakan koma dia oh enai nan indah padayo agam alasan dia pambatenyo oh yadi lain tahu yunan tasire koma dia oh audio ereng kato sampah
jo bayang dia sako putu Usabah sile kako kadenaiko elok dan bana kamu kokan ado na labi haba punyo mangkonyo denai dia adia disiakan usabah sile kato kadenaiko elok dan bana kamu kokan ado na labi bapunyo mangkonyo denai dia adia disiakan